Афильм азыргара ашҟа имҩахыҵит араион ахадареи ауаажәлари рхаҭарнакцәа, Адгәыр Ҳаразиа иҩызцәа, аибашьра аветеранцәа. Иахьатәи ҳаиқәшәара иалахәу аҩыза ақәла, ауа аҭахы, абра еизаз, ҳаззеизазгьы издыруа дыҟоуп, иззымдыруа аӡәы-ҩыџьак ыҟазаргьы шәасҳәар сҭахуп, Екатерина Бебиа акино ҳазҭылхит. Изызкугьы Адгәыр Рафеҭ-иԥа Харазиа изкуп. Апрофессор Екатерина Бебиаԥҳа илҳәеит лырҿиара амҩа аҟны аҭыԥ хада шааныркыло Аԥсны жәлар Рдинтәылатәи еибашьра аан аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵази аветеранцәеи. Иаҳҭахын ҵыԥх 60 шықәса анихыҵуаз аамҭа азыҳәаны, еиқәшәарак ихьӡала, иџьабаа ахьынӡаҟоу иаҳҳәарц, фильмгьы изаҳкырц, аха иара мап ацәикит, сара Аҟәа ақалақь сахадоуп, иахьа анапхгараҟны аус зуеит, убри аҟынтәи уи иадҟасҵалазшәа иҟалоит, шәысҟәаҵ ҳәа абас мап ацәикит. Сынтәа иахьатәи амш азы иара 61 шықәса ихыҵуеит. Абра аҭыхрақәа анымҩаԥызуаз зныкымкәа-ҩынтәымкәа сааит. Аслан Иура-иԥа инапхгарала абра зегьы шамахамзар зегьы ҳрыҿцәажәеит. Рколлектив дахыԥхьаӡалоушәа иахьа уажәраанӡагьы. Дахьырыԥхьаӡо акәзар ҟалап, ҳара Гәылрыԥшь абра, ахадара шәхыбраҟны абас еиԥш иҟоу афильм аӡыргара мҩаԥаҳгандаз ҳәа агәаҳәара зҳауазгьы. Еицырдыруа аԥсуа поетесса Гәында Сақаниаԥҳа илҳәеит Адгәыр Ҳаразиа дызнысыз амҩа ҿырԥшыган ишыҟоу зегьы рзы. Сызҿыԥшуа хаҿсахьақәа, сара сфырхаҵа ҳәа зысҳәо ираԥхьа игылоу иоуп. Избанзар, ауаҩы, иарбан ҭагылазаашьак дзықәшәалакгьы, ҟәыӷарыла, гәыла, ԥсыла аӡбара аиаша зылшо, иахьа имаҷхеит. Иахьатәи ҳаамҭа азыҳәан имаҷхеит, узықәгәыӷҵәҟьо ауаа. Сара сзыҳәан зегь раԥхьа игылоу, сзықәгәыӷуа, сзызҵаауа иреиуоу иоуп иахьа Адгәыр Ҳаразиа. Анаҩс аиԥылара иалахәыз идырбан Адгәыр Ҳаразиа изку афильм. Афильм аҟны иаарԥшуп Адгәыр Ҳаразиа 61 шықәса ирылагӡаны дызнысыз аԥсҭазааратә мҩа зеиԥшраз, зегь раԥхьа иргылон аԥсуаа рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анаҩс иҳәынҭқарратәи иуаажәларратәи усура. Ара уажәы афильм аҿгьы иҟан, сара сзы акырӡа аҵанакуан, Гәажәаа дырҳәшьаԥаны Мирод ижьра иалҵыз ауаҩы, иҭакԥхықәра ахьынӡаҳаракхо. Абри даҵамхакәан иигаз, аха иҵегь иигаран иҟоу абри иԥсҭазаараҿы иҵегь дахьӡо, агәабзиареи агәамчи алшареи Анцәа ииҭаат. Адгәыр Ҳаразиа Хьрыԥс Џьапуиа иҩызцәан ихәыҷаахыс. Ажәлар реидкыларагьы анаҳҳәо, иарбан хҭысзаалакгьы, дасу иара ахәшьара иҭоит иара итәала. Убри ахәшьара иара итәала иеиҭо, убри ауп ауаа еидызкылогьы. Зегьы-зегь абас ганкала ҳхәыцуазар, уи ажәлар узеидкылаӡом, ганкахьы уагоит. Амала хаз-хазы ҳанхәыцуа, ҳа зегьы-зегь ҳхеибарҭәаауеит. Убри ахеибарҭәаара зҭаху уаҩык иаҳасабала сихәаԥшуеит сара Адгәыр Рафеҭ-иԥа. Афильм автори аӡыргара ахьымҩахыҵызи иҭабуп ҳәа раҳәо, Адгәыр Ҳаразиа иазгәеиҭеит ҳаԥхьаҟагьы Аԥсны аԥеиԥш лаша азы иџьабаа дшамеигӡо. Ҳхы иҭамкәа, ҳгәы иҭамкәа ибылбыршеит абри аҩыза аҟаҵара. Ари изызку са сакәӡам, ари изызку абра итәоу зегь шәоуп. Аӡәы ус игәы иаанамгаат ҳара, ма алхрак, ма акы ҳаиднахыр ҟалоит ҳәа, ҳа зегь аӡә ҳауп, ҳа зегь ҳаицуп, ҳа зегь ҳаишьцәоуп, ҳа зегь ҳаиҩызцәоуп. Адгәыр Ҳаразиа Гәылрыԥшь араион напхгара азиуан акраамҭа, анаҩс ақыҭанхамҩа аминистрс дыҟан, далырххьан Аԥсны Жәлар Реизара адепутатс, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аҟәа ақалақь ахадас аус иуан. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.